December 16 tiapu ngaolan üwangpa me NATO country lan-e Russia te üchingha noi attack ne mengkema Russia-o iman tokphei te yeyepe iman-o iman phei jan hawe hokne temyange ngohnang she Russia jing President Putin she minpu hatüowe ipu hüke china tamnang. Ünyu, hatüo Russia me ngohpu Doomsday shepu hatüo radio station me 15, ngaolan 15 message shepu hatüo leak ne mengpu, hatüopa me hanghepa message 15 kahtoknyu te shonpu tao shinge manpalan-o hatüo shinge yok. Hüyangpoi hatüo Doomsday she minpu hatüo radio station me hatüo ngaolan 15 hüke ngaolan yanyang phei kema kahtoknyu me yashan yalelak ngai ngaipu jingne she Europe country lan üchingha hatüopa me yonge iman hatüo jeng yonge ipu hüyange iman nyamme teipu hatüo teman-e nge oknang. December 16 tiapu ngaolan nyi shepupa me Cambodia hüyange jam no Thailand nyi hokpu imni ceasefire ngohpu December 7 nyih hatüopa ceasefire kemyang phei me iman yonge ünu üwangpu ki mu hokke yepu ngenang. Hüke hokpu me Cambodia kahtalan 12 te ngoi she tenyih toiyangki sheyangki, taowa hangke she iwante Thailand lan-e hatüo drone wangpu len kihpu üjoi-a kahta yeshotpe hüke-a computer kaiye pune tampu hüke-a tüome pu teyange tüome hatüo suihing hüke-a English ngao me poison jinang hatüopa yeye Cambodia kahtok te yeye taipu jingne she Cambodia lan yonge hüke-a tüopa te, tüopa me shaoshi ngohnang she ipu hatüo china tamnang. Tüo jingne she Cambodia jing Prime Minister ipu-a hatüo ke-a hok yahpoi hükepu step hükepu poison suihing ümeng ye use ne yemenglak jingne she hatüo yongla ja le yejolak jingne she kahtoknyu-e iye ngohpu hatüo ngaokeng te Thailand lan hatüo ngai ngaokeng penpeang she ipu hatüo china tamnang. December 16 tiapu ngaolan lüm shepupa me Australia she minpu hatüopa country me Jewish lan ngohpu hatüolan mo wante hüke-a yonge menge hatüo kuhpalan-e attack ne mengpu yonge la keppu kaiye kahta Jewish lan kahta 16 tengoi she liyangki sheyangki sheyange kahta ti jaja ju hüke-a hospitalize she English ngao meinang iman hüke-a mayapu jingne she hospital me iman hanyange ngohnang she ipu hatüo china tamnang. December 16 tiapu ngaolan peli shepupa me China me yo hakpu kahta ja, yonge hakpu kahta ja USA hatüo America me naoya 100 tengoi she naoya 100 me iha pune tamyangki she iyangki. Hatüowa hangke she iwante surrogacy she inang hatüo sheko hei netan nyi jam me yeshi yapoi hatüo netanpa jing hatüo nao ne menglak i hüpyayange hatüo sheko nao ne menglak nyoi te hankema hatüo me nao form ne mengyange nao pu okpu hatüopa process hüke lingpu te surrogacy she inang. Hatüo hüke lingpu jingne she China jing billionaire hatüo yonge hakpu kahta iha USA me naoya 100 me iha puyangki she iyangki. Tüo jingne she hatüo iya hatüo hüke hangne pupu she ma USA me pu kema hatüo China kahta yangpoi ipa China yangpoi hatüo iha USA me pu kema directly hatüo USA jing citizenship tüolak. Hatüopa policy me hatüo China pu hakpa kahta hüke lingpu jingne she Donald Trump-e hatüopa te yonge i serious ya ngaoyangki hatüopa te yonge üjing hanne sheyange jam no hüke shina yetamlak yang she pheileipu ne hüke-a üweiya nao oyange papu papu she USA te peipu USA citizenship tüolak hisap te üweiya nao ao wangwan num oki USA te tapu tüokihpu tilak jingne she ünu hükih-u te reject ne menglak yang she hatüo Donald Trump-e ipu ngenang sheyange jam ünu hatüo Donald Trump-o court me ngohpu üyonglan, hatüolan te, hatüopa, hatüo hüke-e shangshih ngaipu jingne she hatüopa jeng me court mo iye hatüopa ngao phayangki. December 16 teapu ngaolan nga shepupa me, America me pulak kali lingpu hatüo china tamnang, hatüowa hangke she kema, kahtoknyu hatüo kali-a kem oklak sheyange ütan üwan ta, hatüo kali-a pulak helicopter ja li-e, hüke-e Americalan-e lingpu china tamnang, hatüowa Americalan ipu-a üwangpa unitlan, hatüowa üwangpa ne lingpu kalilan-a ükek khoja ja ju-a yakke linglak shenang, sheyange taowe iman-e jike leyang phei me public yakte hatüopa kali-a phalak yaolak she sokalilan-e, America ngohpu sokalilan-e hükepu china tamnang. December 16 teapu ngaolan wok shepupa me, famous YouTuber kahta ja, hatüo IShowSpeed she minpu kahta, i live stream ling ngoh-e wante, hatüo YouTube me ke live streaming ne meng ngohwante, ngohyange iye hatüo Robert she minpu hatüo kahta ke ipu, hatüo te iye nyikyangki sheyangki sheyange hatüo Robert kahta kihpu hüke-e, i nyikpu jingne peipu te, iye yakshem me tüp hüke-e üngne phetpu jingne she, hatüo Robert mengyangki sheyangki, tüo jingne she hatüo Robert company-e ite 1 million tang yahkei she, ipu hatüo china tamnang. December 16 teapu ngaolan nyit shepupa me, hatüo New York she minpu nyoijing ja America mepu, hatüo to yonge tiange wangsampu hipak ja ne ngohnang she ünu mapu nyoi me yi yetyange pelan-o heng henge hüke-e ngohnang shepu ngenang. Teman Konyak kahtok me hüke yetpu nyoi jingoi-a ngoh kema comments ne mengyange, nang nyoi te hangke men ünu hangke-u nyoi te yi yetnangki tiange nap hatüopa-o jai tamlak jingne she inang. December 16 teapu ngaolan tat shepupa me, hatüo teman North East phom pokpu kaiye kahta peli te ngoi she hatüo kali teppu kaiye toiyangki sheyangki sheyange jamno kali ta te ngoi she phom pokpu kaiye konnyüpa mei yenge jingne she iman hüke taitenge maiyangki she ipu hatüo china tamnang. Tüo jingne she phom pokwante monglaowe yiplak jingne she hatüo inang. December 16 teapu ngaolan tu shepupa me, Russia President Putin India te peiyang phei me, India hüyange hatüo Russia nyipa me agreement lingyangki sheyangki, hatüo pongpong ne mengkema Russia kahtok te India kahtok India sipailan-o sholak, ünepa jam tao me ngohyange mapu country lan phei India hokpu oklak she ipu ngenang. Ünepa jam üno Russia wongpong ne mengkema Russia jing lenpu hüyange jam üno sipailan India kahmük te peiyange, tüome toloimeiyange, iman-e ampa hi country te keppu hokhu, hatüopa hoklak hatüopa agreement sign ne mengpu hatüo inang. Ünepa jam üno Putin i-o hatüopa agreement te sign ne mengyangki she ipu hatüo china tamnang. Sheyange India hüyange Russia nyi shao to hatüo shempa ülang ümei mongjam ümei ngohnang. Üne-o shao shempa ülang shao mongjam ümei ne Russia hei India nyi hüke ngohnang she ipu hatüo china tamnang. Teapu ngaolan pen shepupa me, India jing value yei tapu tia üne-o tenyih ünyei ne yei tapu hatüo china tamnang. US jing ngin khao ja India jing ngin 90.64. Aoshim tu naya poisa trim ja phei me peli hatüo hüke ngohnang. India jing ngin value hüke yei tapu hatüo shinglak jingne she itamnang. December 16 teapu ngaolan 11 shepupa me, hatüo dark chocolate hahpu kahtalan, tüo yeje kema, hatüo chocolate ünyak hahpu kahtalan hüyange yehahpu kahtalan, iman participants iman sok shingemanpalan-e tokke hei leipu kahta, kahta 600,000 kahta te üwei khongta yu-u, üno üwei khongta hatüo chocolate ünyak u, üwei khongta yu-upa, hüke tangkhao te u, tangkhao te yu-upa angpu, angyange, imante, toka hei palan, toka hei leipalan te leiwante, hatüo chocolate ünyak hahpulan-a, üjingha leilak-o, üjingha naha kih-e, ijing i mei-o, hüke ngohyangki sheyangki, hüyange yahahpulan-a, üno, hüke mu, ijing wangpeng ki mu, hüke lungmei ne haoyangki, ijing i kaiye, ijing i te test wante, iman jing i te test wante, hüke shinge manpalan-e hüke ütokyangki shepu ngenang, shao clear ja me inang, hatüo dark chocolate hahpulan üjingha, naha kih-e, no yahahpulan-a lungmei kih-e, hüke-e, shinge manpalan-e hüke tüoyangki shepu, hatüo china tamnang. December 16 teapu ngaolan 12 shepupa me, Food Safety and Standard Authority of India lan-e ipu-a, hatüo India me yaopu hatüopa, aokek te meiye jike leilak jingne sheyangki, üwei me hatüo shinge manpalan-e jike leiwante, nahalan jingne, hatüo hahpu kaiye yemeilak. Hatüopa nyatjange, hatüo aokek me nyatjange ngohpu jingne she, hatüo üken phe mepu, state li mepu, district li mepu, hatüo aokek yahyange, lab me, hatüo test leilak nyoijing te lab shinang, hatüopa lab te yahpeiyange, test ne menglak jingne she, Food Safety and Standard Authority of India lan-e ipu hatüo china tamnang. December 16 teapu ngaolan 13 shepupa me, hatüo Merapani shepu yekhao me teman Naga naoshelan 11 te ngoi she aoha yuha keplak jingne she hüke-e taiwante, hatüo Assam ching ja ngohyangki sheyangki jipor she minpu, hatüo ching mepu kahtalan ngaiyange imante aoha yuha keppe iman nyoi me takem she iwante, hatüo teman Naga naoshe 11 iman-e ipu-a, teman jing kahtok me teman-e yekepnang sho kepnang sho yoi toman kuishe she iwante, hatüo imanpa me hüke-e yonge menge moppu kaiye, hatüo ühamlan to jesatjangki sheyangki sheyange tüoyang phei me, hatüo üham kahtalan ching kahtalan mapu ngaiyange imante jangpu kaiye jangyang phei me, jangyange, kahta nyi-a ühamlan-e phoyangki sheyangki, sheyange jam no kahta 10pa phatte taiyangki sheyangki. Hüyang phei me, yatu shao meiye tüoyang phei me, CRP lan peiyange, hatüo moppu juk pu nyoi te mok she, mamshe CRP lan peiyange, hüke-e, iman te yanyangki she ipu, hatüo china tamnang. Tüokhei me, teman Konyak kahtalan aoshinne tüopa ikhao me, Dimapur Merapani ikhao me aoyin, teman Konyak kahtalan ngoi apei, hatüopa ikhao te, kantingyange kemlak jingne she, tiang aine mong te, hatüo kantingyang kemlak jingne she itamnang. December 16 teapu ngaolan 14 shepupa me, Intangki National Park she minpu nyoijing ja me kahta nga te ngoi she phoyangki she iyangki, hatüopa sokali-e, hatüo nyoi te yepao, hatüo nyoi me ngohpu yinmok nyuhalan yetoilak she, sokali-e, khampu nyoi, hatüopa nyoi mepu, hatüopa nyoi te iman hüke-e, yonge la-o jonyange, hüyange üno, hüke-e, yinmoknyu-a omlak hatialan jonyange kempu jingne she, iman phoyangki sheyangki, sheyange jam üno, hatüowa, tarik 15 nyih, haja nyih phoyangki sheyangki, sheyang. Ünyu, sokali lan-e ipu-a hüke-e, tatoi she ipu nyoi, English ngao me protected area she inang, hatüopa sokali paopu, hatüopa nyoijing mepu toi kema, tang 2500 hahlak shinang, sheyange wangpeng nyit jail me anglak shinang tüokema, teman Konyak kahtalan, kantingyange hüke-u nyoi te, hüke-e, üno yinmoknyu-a toilanglak jingne she, yekemlak jingne she, hatüo i tamnang hüke-e, 1972 me, sokali-e, wanglam lingyang ngohpu ke-e, hatüo ke-e, iman-e action yahpu hatüo china tamnang. December 16 teapu ngaolan 15 shepupa me, Kiphire District mepu hatüo BJP executive members lan meeting ngohwayange, iman taisho-e meeting ngohwante iman-e taishopu-a, hatüo ngoikülak election ma seat sharing, hüke-e seat teitam-e yejepe, iman-e independently, hüke-e, election-a contest ne menglak, election-a hüke-e iman nyoi me hüke ngohlak shepu ngenang, leppu ja me NDPP phapu muwangpu election me lepe NDPP phapu nyoi te BJP jing ticket te yephalak she ngohpu. Yang Kiphire district me ngohpu BJP woipalan ipu-a ngoikülakpa election me iman nyoi me ticket sharing yenanglak hüyangpoi hüke-e iman independently iman-o iman nyingnyingke hüke-e contest ne menglak she iman-e hüke-e taishaopu china tamnang. Tiapu ngaolan 16 shepupa me, Pungro she minpu kahtalan-e ipu-a iman imjing me ngohpu hatüo State Bank of India, iman-e lengpu hatüo officer, bank me ngohpu hatüo officer kahta ja, iman jing kahtalan to peiwante form fill up ne mengpu ja üno hanghepa nyanjang tamlak ei, hatüo kahta ngohpu kaiye jing kahta te yonge, jing kahtalan te yonge meiye jamme ngohyangki sheyangki, tüo kahta transfer tai mahpu jingne she, hatüo jing kahtalan-e transfer iya, hatüopa imjing temu yelak, imjing branch temu yelak jingne she, hatüo Pungro she minpu jing kahtalan-e hüke sokali te ipu hatüo china tamnang.